Jiddisch ist doch auch so gering. Jiddisch legt sich auf der Zing. Jiddisch retten Tates, Mama sei das Babel. Aber Rabbe blitz auf Geusch und sagst, geht Schabbes. Jiddisch ist doch Rabbe schön. Jiddisch hat doch tausend Freien. Das Teugen will es scheune, den anderen mit Geheimnis. As Jiddisch ist doch so schön. Ce qui est particulier à notre culture, c'est justement le fait que la langue yiddish elle-même devienne objet de création, d'interrogation, sujet d'amour, dans des poèmes, essais ou autres écrits. Histoire d'une langue particulière, longtemps langue essentiellement vernaculaire, même si l'on trouve divers écrits de littérature allant de la chanson épique comme le Boverbuch à des contes ou ouvrages didactiques souvent réservés aux femmes. Les érudits, journalistes, penseurs écrivaient et publièrent longtemps en Loshenkoidisch, la langue sainte, l'hébreu. Et il fallut bien du courage aux penseurs issus de la Haskalah, le mouvement des Lumières qui gagna l'Europe orientale avec près d'un siècle de retard via l'Allemagne, pour réussir à créer ce qu'on appelle une réelle littérature. Au début, certains prirent même des pseudos lorsqu'ils publiaient des articles en yiddish, de peur d'être décriés par les autres intellectuels qui ne voyaient de salut que dans l'hébreu. Il ne s'agit bien sûr pas de l'ivrite, l'hébreu moderne parlé et écrit aujourd'hui en Israël. Le yiddish ne fut longtemps considéré que comme un jargon. C'est même ainsi que le désignaient les premiers journalistes qui choisirent de s'exprimer en jargon. À ces difficultés intrinsèques à notre groupe culturel s'ajouta la catastrophe que nous appelons Ruhrb, connue internationalement sous le nom de Shoah, qui vit disparaître plus de 6 millions de personnes, dont pratiquement la moitié de la population yiddishophone, assassinée, déportée. Avec eux, disparut cette infrastructure sociale porteuse de la langue. Où voulez-vous acheter votre pain en yiddish aujourd'hui? Ajoutons-y les choix premiers des survivants de la Shoah qui décidèrent en Israël de prendre l'hébreu comme langue nationale, reléguant le yiddish au rang de langue de l'exil, du passé. Et l'on comprend ainsi qu'au fil des décennies, cette langue en danger, grandissant, menacée aussi par ce qu'on appelle l'assimilation, fut l'objet des pensées, des soucis, de défense aussi, des écrivains et créateurs. Jiddisch ist doch auch so gering. Jiddisch legt sich auf der Zing. Jiddisch retten Tates, Mama sei das Babel. Aber Rabbe blitz auf Geusch und sagst, geht Schabbes. Jiddisch ist doch Rabbe schön. Jiddisch hat doch tausend Freien. Das Teugen will es scheune, den anderen mit Geheimnis. As Jiddisch ist doch so schön. Raya Rochel Andras est une femme poète de langue yiddish, née en Pologne à Suwałki en 1899. Elle étudie d'abord dans une école privée où elle apprend le polonais, l'allemand, le français, l'hébreu et le russe. Elle découvre également, durant son adolescence, la littérature de langue yiddish. En 1921, donc très jeune, elle immigre toute seule aux États-Unis pour échapper à un mariage qui ne lui convenait pas. Là-bas, elle vit d'abord chez un oncle et une tante. Cette immigration individuelle fera
qu'elle sera la seule de sa famille de 5 enfants, à survivre à la Shoah. Elle a publié plusieurs recueils de poèmes, notamment Tatens Jerusha, les poèmes héritage de mon père, Für wem sing ich meine Lieder, pour qui donc vais-je chanter mes poèmes, mes chansons, et aussi des mémoires. Seinen Jahren gelaufen, les années ont passé, mein Lebensgeschichte, l'histoire de ma vie. Ces recueils sont souvent écrits en 2 langues, ils sont bilingues. Le premier est écrit en hébreu et en yiddish, et les autres en anglais et en yiddish. Elle n'a donc jamais renoncé à sa langue natale, à notre mameloche. Cette semaine, un poème encore de Chaya Rochel Andres. Je rappelle que Chaya Rochel Andres, ayant émigré aux USA, fut la seule survivante de toute sa famille. In Cholem noch unser Ruchben. Le rêve après la Shoah. J'ai rêvé que je revenais dans ma ville natale. J'y suis. Je regarde autour de moi. Empli de douleur, mon cœur se fige. Je reconnais notre maison, les dalles lézardées, les murs éventrés, béants. De ces crevasses aussitôt jaillissent les mains décharnées de mes petites sœurs. J'attire à moi, à mon cou, de petites mains froides comme la glace. Les os s'effritent, deviennent poudre, glissent, s'écoulent, et plus rien. Notre vieux poêle carrelé, lui, est encore debout. Lui, notre protecteur qui nous sauvait du froid. Près de lui, nous nous serrions enfants. Près de lui, mon père se plongeait dans les livres saints. Près de lui, je repassais mes leçons. Près de lui, maman réchauffait ses os. Près de lui, je rêvais à l'avenir. Des carreaux brisés, arrachés, à peine reconnaissables. Et pourtant, vous gardez en vous une part de ma vie. Près de vous s'est épanouie la plus belle fleur de ma jeunesse. Près de vous, je tissais mes rêves. Je reste là et regarde. Là, dans le coin, à sa place, la vieille armoire est bien là. Je farfouille, cherche. Dans la poussière et les chiffons, un feuillet d'un livre de prière, traîné ici par une souris. Un feuillet jauni, méconnaissable, mais qui vient du Sidour Korban Mina de maman. Lui seul a subsisté, est venu me saluer. Personne, bien sûr, ne l'avait remarqué. Et voilà, j'entends mon père psalmodier un nigun d'une voix enrouée comme venant de la fosse. Il dit les psaumes de Tikkun. Chante, ma fille, le cantique de Shabbos. Tu es maintenant chez toi, à la maison. Et maman se tient sur le seuil, recroquevillée, toute courbée, un sac à la main. Cours, ma fille, cours vite. Ici, tout est à feu et à sang. Je suis oppressée, baignée de sueur. Ah, c'était un rêve, rien de plus.
Mais où trouver une consolation? In Cholem noch unser Choben. In Cholem gekommen bin ich zu mein Stadt von Gebäuren. Steh ich, guck sich herum, zerweitigt mein Herz wird wie stumm. Ihr erkennt unser Stub, die Pflaster zerrissen, voll mit Löcher die Wand. Von die Löcher ziehen sich gleich mir entgegen meine schwesterlers darige Hand. Zieh ich herauf auf mein Hals, Händler kalte wie Eis. Zertreschen sich beinlich in Pulver, während sie fallen und Eus. Unser Euwen Kachljowe, steht noch, Baschitzer, unser Räder von Frost. Lemim haben mir sich Kinder getullet. Lemim hat mein Tate ein heiliges Feuern gelernt. Lemim hab ich meine Lexis gemacht. Lemim hat mein Mama ihre Beine zerwärmt. Lemim ihr sich von der Zukunft vertracht. Zerbrochene, abgeriebene Kachlis, gemacht nicht zu erkennen. Und fort, in euch liegt das Stück von mein Leben. Neben euch hat sich das Siehste von meiner Jugend zerbliet. Neben euch pflege ich mein Cholem verweben. Ich steh und gaff. Dort im Winkel, auf ihr ewigen Platz, steht noch unsere alte Kleiderschaft. Ich nischte und such zwischen Schmattes und Bruch, gefunden in Winkel von Mais a verschleppte, vergellte Schäme, kemat nicht zu erkennen. A Schäme von Korben minere Sider mein Mammes, das einzige Gebliebene hat mir begrüßt, nicht bemerkt hat ihm keine Ravade. Und ot der Herr ich mein Tatens niegen, heiserig von a Grub, sucht Tiken, singt, tolkt Smires, bis bei sich in dein Stub, mein Mame auf den Schwell, verkortschet, in Dreien gebeugen, mit Koschek in Hand, läuft Tochterl schnell, es spritzt so mit Feuerbrand. Mein Atem wird schwer, ihr bagier sich mit Schweiß, ach Cholem, nicht mehr. Wo nimmt mir na dreist? Jiddisch ist der Chasse gering, Jiddisch legt sich auf der Zing, Jiddisch redden Tates, Mames sei des Babes, ja der Rabbe fliegt zum Geuschen, sonst geht schab ist Jiddisch ist der Rabbe schön, Jiddisch hat tausend Fein, das Zeug mir le Scheunes, den anderen Geräumes, as Jiddisch ist doch so schön. Vous venez d'entendre une émission originale de Radio Yiddish pour tous. Seule radio au monde à diffuser la culture yiddish 24 heures sur 24, Radio Yiddish pour tous fonctionne grâce au seul soutien financier des membres et donateurs de Yiddish pour tous. Vous pouvez vous aussi apporter votre contribution à la diffusion de notre culture. Pour cela, rendez-vous sur notre site www.yiddishpourtous.org www.yiddishpourtous en un seul mot, .org